E^se^ken 1236 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Douc waac gorngv Taaisatv 26 zaang da'yietv yiemc. Yiem yie mbuo zuqc caangv mingh 11 hnyangx 11 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Weic zuqc Taaisatv, Taalatv gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh, Aa haa! Maanc fingx nyei zingh gengh waaic mi'aqv. Se dorng jienv yie koi nqoi mi'aqv. Ninh benx baaic huaang nyei dorngx. Yie ziouc duqv longx jiex faaux, longx jienv faaux. Da'faam yiemc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, O Taalatv Zingh aah! Ih zanc yie caux meih zoux win-wangv aqv. Yie ziouc dorh camv-guoqv mienh daaih mborqv meih hnangv koi jienv laangz nor. Ninh mbuo oix mborqv waaic Taalatv nyei zingh laatc yaac caeqv nzengc ninh nyei zingh laauh. Yie oix gueix nzengc ninh nyei nie bun benx njang nyei la'bieiv zorng. Ninh ziouc benx yiem koiv gu'nguaaic puix mungz nyei dorngx. Ninh yaac benx maanc guoqv mienh daaih luv nyei dorngx, weic zuqc yie, Ziouv Tin-Hungh, gorngv liuz aqv. Taalatv nyei mienh, dongh yiem ndau jangv nyei dorngx, oix zuqc zueiz nzuqc ndaauv daaix. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie oix dorh Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, se maanc hungh nyei hungh, daaih mborqv Taalatv. Ninh oix dorh jienv maaz caux maaz-cie caux geh maaz baeng caux jun-baeng guanh camv nyei yiem baqv bung daaih. Ninh oix longc nzuqc ndaauv yiem ndau jangv nyei dorngx daix meih nyei mienh. Ninh oix zoux laaix laatc weih jienv mborqv jaax, wetv nie ndui jienv bouh torngv-baaih. Torngv-baaih torngv jienv m'nqorngv daaih mborqv meih. Ninh oix liepc zong zingh laatc nyei jaa-sic zong tong zingh laatc yaac longc hlieqv jaa-sic mborqv meih nyei zingh lauh njiec. Ninh nyei maaz camv haic, zungv bun nie-mbung faaux daaih opv jienv meih. Ninh bieqc zingh gaengh wuov zanc hnangv yangh zorng zong tong nyei kuotv bieqc geh maaz baeng caux mborqv jaax nyei baeng, maaz-cie caux tor ga'naaiv nyei maaz-cie nyei qiex mbui zungv ndanc dongz meih nyei zingh laatc. Ninh nyei maaz nyei deih oix caaiv meih nyei yietc zungv jauv. Ninh oix longc nzuqc ndaauv daix meih nyei baeqc fingx. Meih wuonv haic nyei ndiouh zungv oix mbaang njiec ndau. Meih nyei zinh zoih oix zuqc caangv mingh. Meih nyei huox zuqc luv nzengc. Meih nyei zingh laatc yaac oix zuqc mborqv waaic. Meih zueiz nzueic haic nyei biauv yaac zuqc caeqv waaic. Meih nyei la'bieiv caux ndiangx caux mborqv huv nyei ga'naaiv zungv zuqc zoi njiec koiv gu'nyuoz. Yie ziouc bun meih biaux nzuqc, baaux nzung nyei qiex sekv. Meih nyei daanh baah nyei qiex maiv duqv aengx haiz. Yie oix bun meih benx njang nyei la'bieiv zorng zoux pui mungz nyei dorngx. Meih yietc liuz maiv duqv aengx ceix jiez, weic zuqc yie Ziouv gorngv liuz aqv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox Taalatv, Yiem meih mbu'ndongx zuqc daix zuqc mun nyei mienh njunh jienv wuov zanc laaix, meih zuqc mbaang nyei qiex koiv-hlen. Zungv oix zuqc ndanc dongz maiv zeiz. Wuov zanc bangc koiv nyei zuangx jien ziouc njiec ninh mbuo nyei weic, jaiv nqoi ninh mbuo maaih nyei lui-ndaauv, jaiv nqoi congx daaih nyei houh, lui-biangh sin zinx nyanc nyanc nyei. Ninh mbuo ziouc zueiz njiec ndau sin zinx jienv maiv dingh yaac tengx meih gamh nziex haic. Ninh mbuo oix weic meih biaux diuh naanc baaux, weic meih baaux diuh naanc zingh. Nzung gorngv taux meih ziouc hnangv naaiv gorngv. Meih naaiv norm maaih mengh hoc nyei zingh aah! Meih yiem wuov koiv zuqc mietc nzengc. Meih yiem koiv zoux wuonv nyei dorngx. Meih caux meih nyei mienh zoux bun yiem wuov koiv nyei yietc zungv mienh gamh nziex haic. 18 yiemc. Ih zanc yiem meih mbaang nyei hnoi, koiv nzou nyanc nyanc nyei, yiem koiv nyei zuangx koiv-nzou gamh nziex haic, weic zuqc meih jiex mi'aqv. 19 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Taalatv Zingh aah! Yie bun meih benx zingh huaang hnangv maiv maaih mienh yiem nyei zingh. Yie dorh koiv nyei wuom daaih yiemx meih, aengx bun domh wuom gomv jienv meih. 20 yiemc. Wuov zanc yie oix fongv meih njiec bieqc yiemh gen bun meih caux loz-hnoi nyei mienh yiem ndau-ndiev ndo nyei dorngx, yiem jiex loz-hnoi mbaang waaic nyei dorngx, se caux jienv njiec mingh yiem yiemh gen wuov deix mienh yiem, weic naaiv, weic maiv bun haaix dauh yiem meih gu'nyuoz. Meih yaac maiv duqv caux, maiv duqv yiem yaangh gen. 21. Yie oix bun meih nyei setv mueiz hnoi kouv. Yangh naaiv jiex ziouc maiv maaih meih aqv. Maiv gunv mienh lorz meih, ninh mbuo yietc liuz lorz maiv buatc meih. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv, lomh nzoih juangc jienv gong zoux. Yietc laanh mbuox jiex laanh juangc jienv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.